tuleb. Kas see asi ilme, mis sa tahaksid minuga teha, see koomiline asi, on raske asi, jah? Ei ole. Sa oled teinud küll, et sa juba jagad matsu. Ja sa oled nagu niisuguses omas dimensioonis kinni, et ma natukene vaatud teise päeva. Ma tahan siin teise maailma, kui ma tulen nüüd see jaoks. Aga tuleb nüüd päeva. Ma saan ka see pop värk, et kõikide asjad on kui niisugud peal. Sa võiksid võtta, et sa võiksid teha, nii nagu ma siin ühegi pool õpetasin. Peaks tooma kensus järgmise rulli, kui kallid siin ei ole kensu vabelis. On. See kensu paper on mõnes selle... No teine on peale see jaoks ka.